Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam ken kadrama. Ti surat ngang tay idrama ita, kat naggapaw ken pagayam Jackie iti Isabela. Ang sakbay ngin tay basaan ti surat ni Jackie, kablaaw pa'y kados ngay. Shout out ti amin na pamilya ti Elgio dita Alicia Isabela from Renato Tanya Jr. Naragsa ka pa nagdingay kaya pagayam tayo Jules Abogado. Shout out Mang Bianong kadagiti amin na Bilar, Binabese, Astudillo, Claro, nanananay. Kabagyak sa dagiti Tempresa, ken Agasen family dita Lipay Norte, San Gabriel, La Union. Makablaawan ni Christine Flor dita San Clemente, Tarlac. Shout out kadagiti amin na taga Kasibo, Nueva Vizcaya, dagitay padak anaadek iti drama yaw, Mang Bianong. Nagmayat kagdengag kabayatan ti po nagtrabaho, haan amarik na ti bannog. Ayos pagayam ko, nagtawd detakin ni Roda Pinilay. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni Jackie. Ken ka, Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y amin na mangbukbukal iti Lady L Productions, kastamutin dagiti padak an naayat adumdumngay. Ilingid naglakuman iti nagan Jackie. Nakapagsurat akmet takayat kumanti paiwanwan ken ka, mainaig dito'y pakarikotak iti agdama. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man nga irugay ti salaysay kao. Anyamot din. Naghangot diti unag ti balay, Jackie. Agat tambot saw. Ha? Pinastrak mo ka di manin si tambot sung agdat-daton kan ka. Awan mo ti tambot sung agdat-daton kanyak, tatang. Anyang nga awan, kat naglawag at tambot so di may isang agdat-daton kan ka. Sunal. Awan babain na sumarungkar ta agat nicotine no sumarungkar kan ka. Ni tatang mo. Apay nga minapastra kong pailang da dya tao dito balay. Amom lang arudan nga allergic da tao iti sigarilya. Nang ro na dya inam. Alangan mo't ajak pastre ka no sumarungkar ni Winston Ibagam nga agdigos asak ba sumarungkar kan ka kan saan pailang agam amal iti sigarilya no da tayo umay di taon. Ibagbagak mo, tatang. Oh. Matlagayam, ngam apay ngay adi na kay pangag. Kaya't asawon day ta, saan na ka ngay ayatan, taday talakay kayat na teraramidin na. Agar arampay lang nga mawaanan ti babain na. Puskol ro pa mang rugay kan mangiwaras iti angot diti balay. Saan mo takas ta ni Winston, tatang? Ay, di mo man isakit na diya tao.
Idisyak tinagaram ka ni Nanang Mau. Babae nagpainudyak ang digos a sumarungkar. Ngam dayjay matan, ay naghangaw. Iso abastid man lang ang tapnusanan na sumarsarungkar ka. Ha? Diyak kayat na manugangan. Iso pa nga asin, tadi ka aglawlawan kan kuana, Jackie. Nasaya at mo ta kinasaritam di anak mo. Tapno saan nga aglawan kini Winston. Oray si kabakay. Kasarita mo't ni Jackie. Panagkitak ngamin kan kuana kat may ayo iti kinataer da di a Winston. Ay na, jak kayat da di manugangan. Nagsakay, ti agong ko no kasangsangaw. Lay tangarod kahit oray pa'y taraki na amin at taraki no tambot sumay. Di oray di tana. Kasanaw no iso ti kayat ni Jackie. Ay mo talang di anak mo. No kayat nakit din da di tao nga oray no tambot saw ti panagniungiwat na. Anyang iti ganas mo ang mga gag iti kasjay. Awan dumada iti imburnal iti angot na. Gapo iti asok ti sigarilyaw ang makaula. Da kami kinitatang mo ti ipangag mo, Jackie. Saan kang aglawlawan kini Winston? Nasingpot ni Winston, Nanang. No pod no anasingpat, ipangag na kangaraw, no adakid dawam, no ibagam ken kuana. Ha? Saan ajay kay kayat nalatan, ter aramiden na. Nanang. Aguray kamaan, kayat mo ka din ni Winston. Di mo kunaan nga agsubaka ken kuana. Ay, di ka aramid, Jackie, ah. Di ka tumtumpuak iti about apakaikalyam, no makiasawa ka ken kuana. Nalabos mo't day na pa nang irurumonyo ka ni Winston, Nanang. Agpada kayo launay ka ni Tatang amang irurumon ka ni Winston. Kaasi mo't yung tao. Ay, si Pangulan kanto pa'y si ka, Jackie. Tatang. Isaksakit da ka lang arudan, tapno saan ka nga agsabay ti kaskan ni Winston? Ngam nalabos pa ila ti panangisakit mo mat iti dadya tao? Saan ka ngagpampanunaw? Tatang. Makaamo ka no di na kami ipangag iti inam. Ngam da ito iti laglagi pa. No bilang tamakiasawa ka ken kuana ket parikot ti ipainakan ka. Di kan tukod di asidag ka na kami ha. Ta imbis atulungan ka. Ay uloden ka pa'y kan iduron ka nga isublay kan ni Winston asunay. Unayin ang nagliday kang nagkasang. Tadidak kayat dagiti dadakkel mo apara kang ka. Ikatamon day ta kinasunol mo. Tapno kayat da ka apara kanyak. Di kagdanag. Nusumbatan na kaun. Talaga nga ikatikon ti sigarilyo. Ha? Agpaiso? Wen, isong aklunan na kuman, Jackie. Winston. Ay una yan. Nagkatal ka nagpanaas na agong kaw. Just kikit Ha? ni kastaw. Agpanatin siguro ni tatang mo. Naangot na siguro ti angot mo, Winston. Napigsa ngamin ti panagangot ni Tatang. Anya? Agat sigarilyo ka ngamin na si Marungkar. May una nuray lagat sing dataon. Sige, Jackie. Agpakada akpay lang. Winston. Apo. Baliwak to ti Talaga sumangkar. makarik naman tayo. Napo mangiruruman na Winston. talaga. Ay, buwisit Tata, ko. Ay, kakasta agpakada akon. Ay, agiyaman na. Tanakarik na namutlaangan. Mapana ko. Apo. Anya kayo mo't kang Tatang? Pinabainan nyo pa yung tao? Na, asinaw, ipinabain na. Ni Winston pinabainan nyo. Ay, sus! Kasano ko mapinabainak day jay ngay? Imbaga klaang mat, anagapgas ti agong ko makaang angot, iti angot na. Kakaiso na nga awan tagsigsigarilyo dito'y balay, nga may sokit din ti mangidanon, iti agat tambot so nga angot na. Ay, nagpuskulkit di ti rupa na akas kapuskul ti asok nga ipugpugso na no agsosop iti sigarilyaw. Pistike di ti kasta. Tatang. Papugi po yung stikunada nung nakasigarilyo na. Tuladan na pa yung style ni Robin Padilla Bad Boy image ko now. Piamo na bagay na. Ngam di na mo akas ladala mang cake.
nang runa no kundi pog soda iti asok ti sigarilyaw. Bukbukak la ko man iti gasolina dagiti kakasta pa nagniw-ngiwat, sakto sendyan, tapno kumplitaw. Adapaw, adabagang kan asok na, saanan atambot saw. Pagbalinan a bulkan mayawn, just kikiday, Winston lang agpaysaw, nagan na pailag, sigarilyaw. Nalaos ti luksaw ni tatangko, kadagiti agsigsigarilyo, mangbianong. Saan ang makabayag mangangot iti asok ti sigarilyo? Iso adi na pulos kayat ni Winston para kanyak. Ngem oray kasanaw ti panangupay ni tatangko kanyak, inaklon ko latta ti panagayat ni Winston, mangbianong. Kas kalamay ibusan ni ti lalakay. Ibagak lang rodan adyak kayat na dya Winston na parakan ka. Ngam kas lalandok na itatok-tok mo nga awan na pulos ti dengdenggam. Ay ayatak ni Winston, tatang. Sana bali, talumasin kami to iti pagnaudan. Tapno di yun tumakit-kita kan maang-angot ti panagsigsigarilyo na. Sige, makamo ka man langay. At damot sa baling agdat-daton kan ka. Ngam no apay aday dya Winston ti gayat mao. Anya launay ayat ipakpakan na kan ka. Tadi ka pulos maupay kan kuana. Kabailan na kami pa yun asopringan adadakal mo gapulang iti dayjay asunal. Nagngisit ti gugot kan sobin lang gapo iti kasi sigarilyo na. Agasam ngay ta dire-diretso ti payub-yub na. Saanan nga agaramat iti lighter no sindyan na ti sigarilyo na. Tano maibusnan ti maysa agsindimanan iti sabalay. Nakarkaro pa yung song road. Taday song road no makaluton maidlaban. Ngam ti sigarilyo ni Winston dire-diretsaw. Imbag ta saan pa yan nakamal no nakaturog. Salit as sigarilyaw. Lakay awanan ti maaramidan ta. Nagkalay sandadya kay kun Winston. Manugang ta ni sigarilyaw. Diyak pulos nagsigsigarilyaw. Ngam di manugang ta, ang nagnagan ka nagrup-rupa sigarilyaw. Makapasuron na kitkitaan. Awanan ti maaramidan ta. Taagasawadan kin ni Jakay. Anyamot ang dayay nga asaw ka. Ay, Sigarilyo Nagamin gamit itinapigsa, iso na iturong dito'y balkon na ayan tangag tugtugaw, ti asok ti sigarilyaw. anyamot tan. Ay, madya talaga. Ay, talaga ba din? Ni Winston din nakatakder ng agsigsigarilyo at asidog ti bayabas, iti parangan. How? Winston! Apay tatang, Maman ka man ni Jibal Lasyo ti kalsada ng sigarilyaw. Uyak nga uyak ni nanang yaw. Gapo di taangot ti sigarilyaw. nagarti kayo lakit din na yan. Nagatayo ak lang arudin ka na kayo. Nagbastos ka man. Kasano? Kat nagadungag kayo. Tagangkit nga ro ng nasawak ka mo di ta sigarilyaw. Palapalon kang tumpay. Bastos ka manugang. Makapasuron da giti dadakkel mo. Kunamlan asino da asanto adida kano pulos kayat. Ti makaangot iti asok ti sigarilyo. Agangkit nga mina talaga ni nanang no makaangot iti sigarilyo. Arte dalaunay. Di ka mo't agsasao iti kasta, Winston. Diyak kaya ti pan nakibibiyang da. Iso nga umakartalangan iti pagnaidan. Ha? Pag naudan tangay? Agpatakdir ta iti uray kalkalapaw laeng nga pagnaidan ta. Tapno awanin ti makibibiyang kanyak. Winston, Diyak kayat ti aramid dagiti dadakkel mo. Amangan no pa basulin dakpay no dag kuripaspas. Gapo iti asok ti sigarilyo. Nasayat mo't no umakar kayaw. Tapno awanan ti konsumisyon dito balay. Awanan ti naangaw.
Tatang, Nalabas kayo mo't. Saan nyo abagay ti agmanugang ta irurumanyaw? Naglastog kan Winston. Awan babain mo na ikamkamang. Gaputawan mo't babain nyo anak kay kamangan. Anyat ko nam. Winston, Huston, di mo sungsung-batan ni Tatang. Lastog alakay? Saan kalasonal? Bastos ka pa'y. Isa pumanaw kayong arudan dito'y balay. Wan! Talaga pumanaw kami! Pagan anok akabalay ti katugangan abyangot? Inay, kan sanjaski ka. Padasama! Ti ko nam, atrasan ka! Ayop ka. Ay, Huston, Winston, sumardeng ka. Awanan da Jackie kan Winston lakay. Pimanaw dan. Nasaya at mat. Makaangasin da tao itinalukay. Awan babain da di amanugang. Agasum talabanan nakpay. Rimwar ti pudno aburik na. Saan laang asunal? Bastos pay. Un nga raw. Saan kumot ka na pagsasawan ko mano makita ka na saya at aramid na. Isulang nga raw dun tinaikamkamang isupay ta daganas na sumong-basong-bat kanyak. Saan na mabalin kanyak ti kasta? Lakay. Ang sana bali tapin manaw dan. Awanan ti parikot ka. Makaamon ni Jackie kan kuana. Total awan mo ti dinengeng na pulaus. Jak amon na anyalaon ay tadakan ni Winston tayin sagmak nakit din ti karadkad na idinakiasawa kan kuana. Winston, husto mo't na ita pa nagpaypayubyub man Nay, apay ay aparitan nagjakay. Di mo kunaan atuladom dagiti dadakkel mo aman nakibiyang. Jak narot kaya ti angot na ita asok ti sigarilyom. Sigudan nga ang angutom daytoy, apay aya. Jakay, apayan! Anyat mapaspasamak kang kan! Winston, masikuga kon. Iso apang nga asim ka di Sarda nga mo day ta kasi sigarilyom. Talaga ajak kayat nga angutan. Sana bali tag sigarilyo ak iti adayaw. Makapadakas kanyak masikog timang saysayop iti asok ti sigarilyo. Iso nga isardeng mo kumanday ta amamin pinsan. Anya nga isardeng asasawam. Ag sigarilyo ak lataang iti adayaw ti pag sigarilyo ak. Anyan, Winston? Addanton anak ta. Day takit din ti madakkelan na akit kitaan ken ka. Dinak man ngamin pakibibiyangan. Sa nabalay, tadyak ipaangot kang ka ti asok ti sigarilyo. Tapno saan ka nga karabakwar gapoy ti panaginaw mo. Nagsikugak nga rod mangbianong ngem awan latta. Saan na sinardengan ni Winston ti kasi sigarilyo na. Agingga nagpasngaya kon, nalaos ti ragsak ko ide tati amok kat agbaliwan ni Winston. Sinarungkaran na kami nga raw dagiti dadakkel ko, ngem sanda nakapagbayag, gapo iti ugali ti asawak. Patulan na ngamin ni Tatang, no daytay adda ti masauna. Naglabas nga raw tiyal daw, mangbianong, kay. Aw-awiran pa iti anak ta, Winston. Tay naklabi iti igalgal je kawas na nga imbabad ko. Wan, Wan ko nam, gamapay asusop ka pa'y la asusop di ta iti sigarilyom. kat sayang mati sininjak ano jak susupan. Alangan mo't nga awiram ti anak ta bayat ti panagpaypayubyub mo. Sa nabali tadyak mat ipugso ti asok kang kuana. Hanya ka mo to, Winston. Di ka kadimasyan iti anak ta. Ingkakit dinigalgal jay labaam. Nagadulakit din ayang amom. Agaw awirak lang aruday. Apagbiitak laang. Iso apang nga asim, tadi ka pa'y agsigsigarilyo, bayat nga awiram ti anak ta. Jackie! Umayak man! Jackie! Awan ni Jackie. At David ar-aramidin na ijibumbaan. Upam day ta anak mo ngam agpaypayub-yub ka bay? Apay aya. Ilislisik mat ti asok kang kuana.
Ay nagduldog kamerten nga ama, Winston. Kaya't mo nagsakit day ta anak yaw. Natibker ti anak may isuasaan nga agsakit daytoy. Tumurtoy man day ta apokaw. Kasimot amang saysayop di ta asok di sigarilyaw. Saanan? Isupay nga ibuy-buyaw. Murtoy nga rudain. Ay nung makasaula nga tati apokaw, itaypay kuma nagreklamaw. Agasum talimapay lapulan na ngam asokan ti sigarilyaw ti paspasayop mo kuwana. Nagawa na panunot mo nga ama. Eroroman mo ti mismo nga anak mo. Anyaman dun. Kanayon latan asumidir ti angkit mo, anak ko. Nanang, marigatan ako, mangas. Mabitlaan nga. Alaak ti nebulizer mo. Owen, nanang. Ay, kumaro mo na kumaro ti angkit mo. Ha? Agat sigarilyo di maangot ko. Ay, ti awanan bain nga amam. Nagsigarilyo manen. Idinto tang maiparit kan ka ti asok ti sigarilyo. Kumusta ti apo ko, may jagay? Mayaton tatang. Pasensya kayo no inayaban kayo. Amo kamin nga amuyo ti aramidan nyo. Tauray ni nanang kat adangkit na. Liklikan nyo nga ipaangot kan kuha na dagiti di na kayat. Tapno saan asumidir ti angkit na. Kagura na ti asok ti sigarilyo tatang. Ay, problema di asawam. No dimgag ka kumakanyak ide, di awan ko matiparikaw. Kasla ka lang amin, may ibusan mo ti lalakay. Anya nga ita? Gusto ko mamutan tatang. Nalpasan ti amin. Agbabawi akman ngam awanan ti maaramidak. Ay na, nagmayata basibasan iti landok di asawam no nakatalikaw. Masuro na ka talaga kan kuwana. Lolo, sumurot aklangan ni Kipalayaw. Ijaya ko nyagnad. Ah, Panawan na kami kani tatang mo. Matayak mo't ditoy. Nagrigat ti agangas, nagsigsigarilyo ni Katang. nasaysayat pa'y siguro nga agpaisaw. No sumurot lang ang kanyak na anak yaw di balay. Sigurado ariribok ti mapasamak tatang. Saan lakit di nga itulok ni Winston nga agnaed ije balayo ti anak me. Tanya ti kayak na. Inutin na patayin ti anak yaw. Tatang, Itugot ko lang ang ije balay ti anak yaw. kasaritak pa'y anaimbag ni Winston tatang. Narigat ti agdesisyon adi na ammo. Kasigurado ang makaungot day dyan. Jojo, ingka man gumatang iti sigarilyo kanak ka. Ha? Anya kamutan? Amom akagura ti anak ta ti angot ti sigarilyo. Ngam ibaon mo pa'y lamapan gumatang. Tapno mairuam Ay, nalabos ka na talaga, Winston. Irurumon na kami a pamilyam. Awan pa'y patagmikan ka. Nagadulakit din aya asaom jake. Awan serbi mi a pamilyam kan ka. Iso a pumanaw kami laangan dito'y balay, sakbay nga inot kami a mapeste iti kinasunal mo. Jojo, umay ka anak. Isagana mo dagiti kawus mo, ta pumanaw tam dito'y balay. Yay! Sige nanang, pumanaw tan ditoy. Na, maragsakan ka pa'y apumanaw iti sidong ko? Idi pa'y laakayat ni Jojo ti pumanaw dito'y. Iso nga agsubli kamin iti balay dananang kantatang ko. Sige Syakit din ti butbut nganyaw. Pumanaw kayaw no kasta ti kayat yaw. Arte kayo launay a pamilya ni amam. Pumanaw kayaw no kasta ti kayat yaw. Saan kayo alapdan? Paimportante kayo launay. Ang mga nomay na kayo ay aywan ni Winston kat sumurot kayo kan kuwana. Saan ang tatang? Talaga makisina akon kankwana. Kakaasi lang ti anak ko iti sidong na. Saan nga imbag ti angkit na. Di naktumot ngamin impangag ide. Anya nga ita. Tatang, husto kumamot dun. Nalpasan ti amin. Isong nga raw. No dimngag ka kumaidi kanya, kawan ko matiparikot yu ita.
Nagadualala kay ngamkas kala na ibusan idi nakiasawa ka ken ni Winstown at ambot sa kansunal. Sika? Anyat masapol mo? Sukunag ko man dagiti agiinak, tatang. Kunak man no saan mo apagan anoy dan? Amok aging mura lang ni Jackie, tatang. Nagbaaw sigurong tigura na kanyak. Iso ayawid ko idan iti anak me. Saanan akayat ni Jackie ti sumurot kan ka? Anya? Imposible Amok, da kayo lang ti mangibagbagay ti dayta. Na, pagbalbalinan nakpay nga all-bound. Podno timbaga ni tatang. Jack kayaton ti sumurot kan ka. Agsina tan Winston. Nauma akon iti aramid mo. Jack igasang-gasat ti biyag ti anak ko iti sidong mo. Agasawa ta, Jackie. Sana rumbang agsina ta. Agden nata nga aging gay titong palbiag. Ay, mabibit ti biyag ti anak ko kinapokok iti denam. Iso aday ta sigarilyom ti kadenam nga aging gay ti tungpal biyag mo! Desidido ak at talagan makisin na ken ni Winston, mang biyanong. Na akon iti sidong na. Kakaasi ti anak me, gapo iti nalabas kinasunel na. Iti agdama, adda kami dito'y balay, dagiti dadakkel ko. Saanan nga matatake ti angkit na, sipod saanan na nakasaysay op iti asok ti sigarilyo. Kanayon mat nga umay na kami ay aywan ni Winston, ngagsubli iji balay may. Ngem, si bubukelan ti pangadeng ko makisinan kan kwa na. Diyak makabayag iti sidong nata, awan mat ti dengdenggen na pamagbaga. Rumbeng nga tada ito'y pangadeng ko, mang biyanong, iwanwan na kuma, to'y pagayam mo, Jackie. Kunaan ti Biblia, ta naidaton iti Diyos ti saan amamati alalaki, gapo iti panakitipon na iti asawa na. Kastamot naidaton iti Diyos ti saan amamati a babae, gapo iti panakitipon na iti asawa na. No saan kumakasta, mayarig dagiti anak da nga ubeng, kadagiti saan amamati, ngem iti kinapudno na idatunda iti Diyos. No pa'y kasta, no tarigagayan ti saan amamate nga isina ti Kristiyano nga asawa na, bayan akasta ti aramiden na. Iti kasta, si waya-waya ti Kristiyano nga asawa, lalaki man wenno babae. Ta, inayaban na kayo ti Diyos nga agbiag natal na. Pagayam ko Jackie, saan natal na ti panagbiagyo, no kastang awan ipangpangag ta asawam apang magbaga, makasarili, tila bagi na ti pampanunutan na. Apektado pa yan ti salun at ta anak yo, gapu iti kasusunel na, ngem awan lakama ti bibiyang na. Iso panagkunag, husto launay tayo naramid mo. Natal na kayon nga gina. Agragsak ka no kasta. Ang pagayam ko, no pa'y kasta, kunaan mati Biblia, kadagiti adda asawa na, adda bilin ko, ngam saan naggapo kanyak, no di iti apaw. Saan kumang isina ti babae ti asawa na. Ngem, no sumina ti babae, masapol asaanan ang makiasawa. Wenno, agsublay iti asawa na. Saan kumamot nga isina ti lalaki ti asawa na? Dayta mo ti kondisyon. Saan kang agsapol iti sabalay? Wenno, makikapya ka. Ngem, kondisyon na magbaliwan. Ken bareng no ti adayuyo nga gina, ket maamiris na ti kinapatigyo, ket pamkwatan namot daytan ti panagbalbaliw na. Oh,
Ala, papagayam, kastan, aging gangit sumarunumanen ngayon tay panagpapatan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyagni na kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!